la muerte no me encuentre, así hoy solo sin haber hecho lo suficiente. Solo le pido a Dios que el gusto no me sea indiferente, que no me abofete la otra mejilla, después que una garra me dio esta suerte. Solo le pido a Dios que la guerra no me sea indiferente. Es un monstruo grande y pisa fuerte toda la pobre inocencia de la gente. Es un monstruo grande y pisa fuerte toda la pobre inocencia de la gente.
Nuestro
Bueno, ahora sí.
Fuerte los aplausos para los chicos, para los profesores, para los encargados de fila. Pónganse de pie, chicos. Así le sacan fotos y todo. Muy bien. La fila de guitarra, la fila de charangos, de cuerdas. Ahí vinieron a verlo todo, qué lindo. Fuerte el aplauso para los chicos de percusión también, los de vientos. Ahí están todos. Gracias a todos por venir. Espero que hayan disfrutado la velada. La verdad que nosotros lo pasamos fantástico también. Fuerte el aplauso para los chicos. Cada uno de estos instrumentos, los violines también, cada uno de los instrumentos tienen su tiempo de práctica, mucho tiempo de práctica, y bien merecido. Le tienen el aplauso al público que lo ha disfrutado. Gracias. Es la Orquesta de Instrumentos Andinos y Latinoamericanos. Para los chicos que tocaron los artes también, felicitaciones. ¡Qué la sorpresa! Muy bien. Gracias, director. No sé si quiere poner a todos los directores e invitar también a la Sinfónica. Bueno, muchísimas gracias.